Heoi, i rongo rā koutou i te whakatau, arā, hei tā Te Rōpū Whakamana, ki te kore te kāwanatanga e kakama, ka mate te reo ā ngā tau tata e tū mai nei. Hei tā rātou anō, e 25 tau te kāwanatanga e kore noiho ana. Kei roto i ēnei kauhanga o te Whare Pāremata te kōrero whakamutunga mō te wāriu o te reo ki te Kāwana. Inā kei te tautoko ētehi i ngā whakatau a te Rōpū Whakamana i te Tiriti, he koretake noa ngā mahi a te Kāwana ki te hiki i te reo i ngā 25 tau kua pahure. Horakau kite ana i tētahi paku aha e hou ana E puta mai ana i a Pita i te Pāti Māori mō tō tātou reo. I roto anō hoki i ngā taukumekume tōrangapū, he rerekē te titiro ki te huarahi mō te reo. I wouldn't say it's going to collapse, but certainly there are smaller numbers of people learning te reo than there were, say, 15 or 20 years ago, but that was after a massive surge in the mid-eighties. Engari he aha te huarahi ka whāia e te Kāwana? Kei te mihi au ki te Taraipiunara e riro mai tēnei pūrongo kia āhei taku rōpū paepae motuhake ki te kite i ngā kōrero kei roto. My pronunciation's got a bit better and I have a number of phrases that I use and I learn a little bit of te reo most weeks but I'm not the expert but I'm better than I was. E ai ki te rīpoata he nui tonu ngā hēnga o te mahi a te Karauna ki te hāpai i te reo i ngā 20 tau. Kua koretake te mahi tahi a te Karauna me te iwi Māori. Kua koretake te tautoko a te Karauna i ngā pouako mō te reo Māori. Kua koretake hoki te rautaki reo Māori a te kāwanatanga. Me te aha, Kāore he nui ngā rauemi tautoko i ngā kaupapa whakarauora reo Māori. Ehara māku te kōrero e pā ana ki ngā kōrero kei roto i te pūrongo, waihoa mā taku rōpū te kite i ēnā kōrero. Me, me whakakaupapa he me hou. Hōhā te whakarongo ki aua kōrero ngoikore noa iho nei. Ināianei kei runga i te tēpu ngā whakataunga a Te Rōpū Whakamana, ko te pātai kē hei āwhea whakatinana ai te kāwanatanga i ngā whakataunga o te rīpoata. Roihana Nuri, Te Karere.